Azul n Ṛebbi fell-awen, imannayen d timannayin n uɣawas n tiram. Iga-yaɣ daɣ addur ad diwen-necrek ɣ usayes-ad, imik n tussna f unwal-nneɣ amaziɣ. Nissan f tiram lli aɣ-d-fen lejdud-nneɣ, ar tent-id-neskar ɣ tgumma-nneɣ. Ɣikelli ra nissan ula f tiram n ṛṛuḥ d lwaṣaya n udlis ittuqeddasen. Lwaṣaya la ɣ-isselmaden laxlaq fulkinin, sserṣun lɛalaqa-nneɣ d Ṛebbi. Ad ken-ajjeɣ ɣ isizwur d ultma-tneɣ Tanirt, ad nẓer man tiremt ad aɣ-d-tḥeyyel i ɣass-ad. Tanemmirt n ultma Tunaruz. Timannayin iɛezzanin, tiremt-nneɣ ɣass-ad iga-tt asekkif n maṭica, niɣ d asekkif lli ṭṭafen liqwam-nnes. Umezwaru, rad ḥtijjiɣ yat maṭica iḥukkan, rad ḥtijjiɣ imik n lḥemmeṣ, imik n tlintit, tifiyi lli rad bbiɣ imik s imik, rad ḥtijjiɣ lɛeṭriya, ṭṭḥmira, lbẓar, skenjbir, imik n tisent, d lḥerqum abeldi, maṭica lḥukk, yat lmelqet, tiglay rad tent-sselqaɣ lli ra nqeddem d usekkif. Iɣ yad inwa usekkif, niɣ d iɣ iqerreb aynu rad as-neg imik n ccariya, rad t-dewreɣ s imik n uggurn. Ɣilad ra nebdu s tfiyi as-tt-nebbi. Ɣilad lliɣ bbiɣ tifiyi, rad sserɣ lɛafit. Ra neg imik n zzit tabeldit. Rad as-neg tifiyi-ad. Ad as-ffiɣ maṭica. Rad as-geɣ lqezbur. Rad as-geɣ lḥemmeṣ. Tilintit. Ɣilad rad teggeɣ lɛeṭriya, imik n ṭṭḥmira, labẓar, lmelqet n tisent, lḥerqum abeldi, skenjbir, rad as-geɣ yat lmelqet meqqurn n maṭica. Ṣafi, rad semmaseɣ mezyan. Ɣilad rad as-zaydeɣ imik n waman. Ar kiɣ tefsi maṭica lli as giɣ. Madi ɣilad rad as geɣ aman lli ɣ rad tnu. Ṣafi, ɣilad ra fell-as qqneɣ, as tt ajjiɣ ad tnewwa s lxaṭer-nnes. Ra ngeɣ tiglay ad selqent. Asent geɣ imikk n tisent ad ur rẓint. Ṣafi, rad asent sserɣeɣ lɛafit ad nwant ula ntenti. Timannayin inu ɛezzanin, ɣilad iɣ iqerreb usekkif a inu. Iɣ as tɣama yan 10 tusdadin, rad as neg ccarya, nḍewwer asekkif s imikk uggurn. Timannayin ɛezzanin, asekkif hati iqerreb a inu. Giɣ-as ccarya, ḍewwreɣ-t s uggurn. Tiglay selqent, rad tent meqqiɣ. Tiglay qecreɣ-tent. Ṣafi, ɣilad rad qqneɣ usekkif. Timannayin inu ɛezzanin, tiremt n ɣass-a ɣikad ad tga asekkif, nesker lemsemmen lli iɛemmren s tadunt, nesnu-t ɣ lmeqla, ɣwad lgerṣ snwiɣ-t ɣ uferran, ccebbakiya niɣ d lḥelwa tameɣribit, tini, tiglay selqnin, ad awen-tig ṣṣaḥt. Ayyuz-nnem weltma Tanirt, ar kem bahra nesnimmir f tiram-ad lli aɣ-d-tessujadt. Tiram-ad lli ɣ tella lfayt i ṣṣaḥt n ufgan, terxu-yas-tt id isker kuyan ɣ tgemmi-nnes. Ɣilad ay aytma d istma, tlkem tizi lli ɣ rad daɣ nsawel f yan ɣ lmawaḍiɛ lli stuhemmanin. Lmawḍuɛ-ad rad aɣ-imel lmeɛna lḥaqiqi n ufulki, n ṛṛuḥ d ṣṣifat lli isfalkaynin ṛṛuḥ n ufgan. Ajjin netta yili ɣ yat tsekfelt bahra iẓiln ɣ dar Sidi Ṛebbi. Azemz-ad ɣ nella ay aytma d istma, tuget n midden htammen s ufulki d ljamal n ddat. Ar akkan tiɣraḍ-nsen s tuget, ad sfalkin lmaḍhar d ɣikelli s ad ten-ttannayen wiyaḍ. Ttun ad mmaɣen ad sfalkin ɣilli igan lasas, d ɣilli ismuqul Ṛebbi ad t-igan d ljawhar, d lqelb n ufgan. Afulki-ad isawel-aɣ fell-as udlis ittuqeddasen, imla-aɣ ṣṣifat lli s ixaṣṣa iggi-nneɣ ilint, bac a ifulki lqelb-nneɣ. Tegta deg-isent kullu izwuren, lmaḥabba. Yeɛni aggi-nneɣ ur tili lkarahiyya, nesker ɣ kullu midden, yan niri-yasen lxir ɣikelli t-nra iguya-nneɣ. Acku Sidi Ṛebbi ar aɣ-ittuṣṣu f lmaḥabba, aylli ɣ aɣ-yumer ad nḥubbu iɛdawen-nneɣ d willi ggi-nneɣ isker nnger. Ṣṣifa yaḍnin iga-tt ttawaḍuɛ. Ṣṣift-ad nsawel yad fell-as, yeɛni aggi-nneɣ ur yili lkibr, d ad ur nesmuqul iguya-nneɣ is nuf midden, d ad ur netkabar f nniɛam lli aɣ-ifka Sidi Ṛebbi. Amma ṣṣifa tis kraḍt, fa iga-tt aggi-nneɣ tili ṛṛeḥmt d lɣufran. Ar nettsamaḥ i midden, nissan mas d leɛdu-nneɣ ur t-igi ufgan, ad t-igan d Iblis. Mayan af aɣ-ixaṣṣa ad ur nettrara gar s wayaḍ, ad ur netteḥkam f midden. Ṣṣifa yaḍnin ay aytma d istma, lli s ixaṣṣa aggi-nneɣ tili iga-tt, a iṣfu lqelb-nneɣ. Acku lqelb ay igan lasas, d nettan ay igan lmaṣdar n lxir ula ccer lli d-ittekkan afgan, ɣikelli aɣ-mmalent tifawin-ad. Walayenni aylli d-itteffɣen ɣ imi n bnadem, ula d-ittekka mayan ay itellsen bnadem, acku ula ɣ as-d-tteffɣen gar iswingimen, tiniɣi, d zzna, d lefsad, d tmexxart, d tugga n ẓẓur, d treggam. Xtid ay itellsen bnadem, ur da tt-itellsen diɣ ay icetta s ifassen ur arudnin. Ṣṣifa yaḍnin ay aytma lli kullu ismun ɣ mayad, iga-tt liman. Liman s Ṛebbi d lewṣiyat-nnes. Acku nettenti ay iṣfun lqelb n ufgan. D liman ur igi ɣir iwaliwen d lmaḍahir, ay iga d lafɛal. Sidi Ṛebbi ar fell-aneɣ ittannay timar n liman, d ṣṣifat-ad lli f kullu nsawel, hati gant ɣ timar n liman iṣḥan. Nettenti ay isfalkayen ṛṛuḥ n ufgan, gint d wad ixeyyren ɣ dar Sidi Ṛebbi, wala ḥetta dar midden. Acku yan ɣ llant, wala budd ad tfulki ḥetta lɛalaqa-nnes d midden. Aytma d istma, unck-ad ad awen-ddaɣ nḥili ɣass-ad, ar netmenna ad ken-issusem, ar tiklit yaḍnin iɣ t-inna Sidi Ṛebbi. Ayyuz-nnun.